He tenido suerte de haber encontrado entre los maravillosos versos de nuestro amigo Juan Carlos un reflejo del paso de su niñez a la adolescencia, cuando abandona sus juguetes de niño, Peter Pan, Alicia, Wendy, y los reemplaza entre contexto y organizado a la vez por el vuelo de un cometa con el que tantas maravillas sueña para poder realizar. Pero no puedo por menos de sentir un pequeño escozor en el corazón cuando encuentra su caballito de cartón en el desván de la niñez que se ha quedado muy atrás. El poeta dibuja con la cometa la orfandad de su niñez, los silencios, los olvidos, los vértigos y las ausencias, la distancia entre la cometa que sube y que sube, los sentimientos enfrentados entre lo que fue y lo que él habría deseado que hubiera sido. Cuantos más años tenemos, más difícil nos resulta recordar nuestra niñez. Cada vez es más largo el poder que nos une con la cometa que sube y sube, separándonos de nuestros primeros pasos por la existencia. Y son esos primeros pasos los que marcan nuestra marcha por la vida, los que forjan nuestro carácter. La niñez de Juan Carlos Rodríguez Búrtaro tuvo que ser un manto de ternura materna, supliendo con creces cualquier añoranza. Y ahora, de verdad, viene la cometa. Acércate un poco al micro, Pilar. Acércate al micro. Sobre el cielo innumerable y claro remonta la cometa. Sube y sube, sorteando arquitraves de silencio, gárgolas de oscuras celebraciones, preguntas de una luz donde el olvido. A su vuelo se derrumban fronteras capitales, recobran alas corceles mutilados y enmudece el destino en lo celeste. Y sigue, sube y sube, atrás dejando estelas coronadas que asedió la vida, esquiva nortes, cruza limbos rebeldes al fuego, asombros que anidaron estaciones, los vértigos azules de un prodigio. Asciende, indaga la veleta de todas las ausencias, aquel destello colgado tras los ojos que guardan las doctrinas perdurables, vuelo de hierba en auroras de ronado. Alicia, Pam y Wendy, avergonzados de su clara rendición, ya no me reconocen. Sube aún mientras yo bajo, mientras baja de la tarde el frío y me escarba la frente con su encía, abriéndome en la piel de adentro este oscuro barbecho de orfandades, esta página de muertes rebosadas. Un caballo de cartón en el desván vierte lágrimas azules si aparezco.